Dugayang followers na ito. Taga-duga followers. Laut na kita taga Bicod. Ayun, da kami nakabsat dito yung Kapisayan, Gataran, Cagayan. Family! Jacobe Gonzales! Yun, grabe si Ma'am Brisele from Iringan. Ito po yung bahay niya. Yan, 150 pieces na 60 by 60 at marami pang susunod na order. Mga 500 kaya dadalhin namin. Bye-bye! Ayun mga ka-tiles, deliver namin po sa Gataran, Cagayan ang inyong mga order at ihahatid namin ng buo. Dito lang yan sa Katuro and Ronald Murang Tiles. For today's video, deliver kami dito Dumon, Gataran, Cagayan. Dua nga PVC door. Kini ma'am nga Irene Villena, dito balay tani oh. Shout out kini ading anak ni ko ma'am Irene. Tadi dua nga PVC door da. Yon guys, danak tay Kapisayan Norte, Gataran, Cagayan, gadwak ni Ma'am Lorna nga inang ni Ayan Jake Lucas nga nag-order iti 60 by 60. Yon. Kin toilet daw, adhesive, kin grout. Shout out ma'am. Thank you so much. Thank you. Oy, Turo, day. Nagpamerienda pa da pastor dito ini. Pansit? Pansit? Special nga pansit dito, Gataran ay. Kapisayan. At pansit di Manggaw. Pero may mapurga kami tayo kay kakamerindan. Yan po na, kaparis na eh. 1.5. Tapay cook na, kalamlamay. Zone 7 Kumaw. Pag naan meron ma'am? Ay, subli ka na eh? Selfie na nga dito na. Ay, Ha? Pinaka-video ka na eh. Shout out! Nya kay pamilya ma'am? Mamaw. Oh, Tumamaw. Shout out pamilya Tumamaw. Da kami dito yung Kumaw, Gataran, Cagayan. Selfie ka na. Ay, well. Yun, kapsat, shout out kini Sir Hiner, kini Ma'am Jackie, nga nag-order dito Zone 7 Cumao, Gataran, Cagayan. Shout out kini kiti Obeng dito Tumamaw, followers na ka no. Tumamaw, Gataran, Cagayan. Oh, hello kayo. Hello, Nabi. Hello. Pero na mapurga kami dito, iti merienda, pamerienda ni Sir na oh. Ay, Sir nga ako sawa ni Ma'am Jackie. Sir Hiner. Oh, ori man mano customer nagpamerienda ya di. Next sangit yan sa ato na. Yung sa kadok na doin din so. Ba din sa makakunail ti banuksan. Yon, shout out kay Madam Edsel, da kami dito Kapisayan Norte, Sitio Pinutulan. Nagyaman kami ti panag order yo ti tiles. Dapat merienda na. Sana Altoro, awang ka ngamin siyak latag merindan. Puno to pag sityo kami meriendan. Yan. Yon guys, dati dito yung balay ni Sir Brian Kumilas, kini Madam. Nag-order man yung tiles dito si Mununay dire. Barangay, ana? Bicod sir. Bicod. Yon, merienda man yung turo na udi ni kapis ka manin. Oh, Sir Brian, thank you. Ingat sir. Okay, sir, thank you. Terus mi dikit Cagayan deh. Talaga. Daman dito bangiray. Ay talaga akay da. X-Man. So yun guys, ito mga followers ni Karonald at Katuro dito sa may Ikan. Ayan. Ayan talaga naman. Sobrang saya ni atin na nakita yung idol niya. Ayan o. Ayan o.